Khawp zong chim man lou in, i le ngai teng nusia. Nang pa kiang lam nong zuat san, ken lah hong kham thei lou a, hong kham zou lou a, sianang lai ah nang nong heisan ta. Tun kei ka tam khol ta ning, luan khi nul ta ning, sianang lai ah nang tawldam ta chia. Ken mangngilh ngei kei ning, na nunna nong hilh thute. Thu khual in it lua chia, sian mang maipha ngah hi chia. Ken lah hong kham thei lou a, hong kham zou lou a, sianang lai ah nang nong heisan ta. Tun kei ka tam khol ta ning, luan khi nul ta ning, sianang lai ah nang tawldam ta chia. Ken mangngilh ngei kei ning, na nunna nong hilh thute. Thu khual in it lua chia, sian mang maipha ngah hi chia. Ken lah hong kham thei lou a, hong kham zou lou a, sianang lai ah nang nong heisan ta. Tun kei ka tam khol ta ning, luan khi nul ta ning, sianang lai ah nang tawldam ta chia. Ken lah hong kham thei lou a, hong kham zou lou a, sianang lai ah nang nong heisan ta. Tun kei ka tam khol ta ning, luan khi nul ta ning, sianang lai ah nang tawldam ta chia. Ken lah hong kham thei lou a, hong kham zou lou a, sianang lai ah nang nong heisan ta. Tun kei ka tam khol ta ning, luan khi nul ta ning, sianang lai ah nang tawldam ta chia. Sianang lai ah nang tawldam ta chia. Bang ka kou a sul heilou, a aw un leh mual a kum zou ta. Manoh, Immanuel gam, kum sawt vakna gam nunnuam. Tua a lungngai lou, nga bang leng uhi. Nga bang leng uhi, a aw un leh mual a kum zou ta. Manoh, Immanuel gam, kum sawt vakna gam nunnuam. Tua a lungngai lou, nga bang leng uhi. Khovel in a hon don theilou, a sung a sung chin nau bang ka pi. Salem thak ka mang khopi leh lungtuakte ka mu man zaw. Lungkhamna bang ka bang thei kei ning e. Bang thei kei ning e, a sung a sung chin nau bang ka pi. Salem thak ka mang khopi leh lungtuakte ka mu man zaw. Lungkhamna bang ka bang thei kei ning e. I kal a Jordan chiau tui luang, lei mi siam lawng in gal kai theilou. Nial nuai a ka pin kon ngak uh, aw Mang Jesu hong nai. Van lawng in Jordan gal kai nuam ing e. Gal kai nuam ing e, lei mi siam lawng in gal kai thei Kei din hun bawlsa om. Van meipi kai khen a. Van aksi a vak louhna ah. Pathian leh angelte omna. Tua in kei in ding hi. Natna lungkhamna khellam a. Hin haksatna khen a. Kei din mun bawlsa om. Tua a vakna inpi. Tua lam lou tua inpi. Tua in kei in ding hi. Khrist ka Toupa kiang a. Tua lam lou tua inpi. Kei din mun bawlsa. Pathian leh angelte omna. Tua in kei in ding hi. Tengteng innkuan khat hi uh. Huai in nuam a teng sam dingin. Teng chiangin inn nuam sung a. Hun thupi. A itna thutak sangin. Mi siangthoute tenna gam ah. Mihingte program hiatlou in a Pathian program i saptuam sung ah, i kho sung ah hong tung a. Mihingte program dan hileh chu tuni January ni 4, nipi ni ahi a. Hiai zawn ah kisukhawm ding i kigingta kei a. Himahleh Pathian program ahi a, zan in a it mahmah saptuam member pa Endong Zachin in a hon omlouh san a, amah sunna program tuni a a lou theilou zat ngai ziakin a hiai zawn ah i paikhawm a. I program pen kha ei thu hilou himahleh Pathian in a hon pi dan ahih ziakin a masa in a Pathian kiang kipahthu i tun a. Huai ban ah tuni a hiai zawn a sunna in a hong paikhawmte, a khual a tual, a gamla nai hong paikhawmte tengteng i Toupa Jesu Khrist min in a itna chibai ka hon buk ahi. Tuni a kizat di dan tangpi ka hon puang dia. Evangelical Baptist Convention Church, Bethany, Zuarveng Bungmual. Min Pa Endong Zachin, son of late N Vungkham, kum 81. Sunna khatna, tukum a ding a khatna ahi a. A sih ni January ni 3, a vui ni January ni 4, 2026, a mun late Endong Zachin in, Zuarveng Bungmual. A hun dak 10 leh kim, khuangpu Pa B Chinzasuan leh Pa H Ngulkapthang ahi a. Ushers ding in a tualupa T Nengzachin leh tualupa N Chinzabiak. Latang gen Nu Thianmuankim. Inmun program, hun kem Upa T Dalzachin, saptuam hun, a khatna TBUC akipan in a Upa S Khamgin in hon zang dia, huai zoh chiang a BDC te akipan in a amau hong kipiak dandan uh dia. Huaite zoh chiang a inntek hun ahi dia. Inntek hun zoh chiang a khamuan thugenna, Pastor B Kamkhansawm. Hun khakna Upa T Chinkawlthang. Hanmun ah sivuina, Pastor B Kamkhansawm ahi dia. Huan a siatvil ni zingchiang, Ni 5, kha 1, 2026, Seppat ni. Dak 11 a kipan in a, dak 1 tan siatvilna program a kibawl a, khuangpu ding in a, tuni a khuangpute mah, B. Chinzasuan leh H. Ngulkapthang, amaute se ahi. Huan a pitu ding in a, tualupa T. Nengzachin, bial upa ahi a, khamuan thugenna Reverend Thangbiakmuang Guite, hun khakna Upa T. Zenzathang, Ministerial Committee EBCC Bethany, Bungmual. Hiai kha program tangpi ahi a. Den a ka chih bang in a, hun ngen chu om kei, tu tan in a, bang hiam chia hun zang di na om uleh thugen zoh lam chiang kipe di hi chih kha i kizaksak ahi. Tu in a Laisiangthou. Thessalonika laikhak khatna bung 4, chang 13. Chang 13 ah, himahleh unaute aw, midang lametna himhim neiloute banga na lungkham louhna ding un, ihmute tungtang na theihlouh uh ka deih kei uhi. Jesu si a thou nawn ta ahi chih i gintak mah bang un, Jesu a ihmu khinsate Pathian in amah toh a hon tonpih ding hi. Hiai Toupa thu in na kiang uah ka gen uhi. Eite Toupa hongpai pha a hingdam a na om laiten, ihmu khinsate i makhelh kei hial ding hi, chih. Toupa mahmah kikou aw toh, angel tungnungpen aw toh, Pathian pengkul ging toh, van akipan a hongpai suk ding lah ahi ngal a. Huan Khrist a sisate a thou masa phot ding ua, huai khit chiangin eite hingdam a na om laite huihkhua ah Toupa tuak dingin amau toh meipi lakah laktou in i om ding uhi. Huchiin tangtawnin Toupa toh i omkhawm den ta ding uhi. Huaiziakin hiai thute in kikhamuan tuah chiat un. I Laisiangthou simte i tan chiat a Toupa'n hon vualzawlsak leh thumna kon nei di. Itna zahngaihna dim, ka biak uh leh ka belh uh van Pathian, na hoihna na chitnate hon musak in. Tuni'n a Pa Dongzachin in hon omlouhsanna tungtawnin a Toupa, koumau program hetlou in nangmah program ahi chih ka thei ua. Tuni'n a, saptuamte'n program ka bawl ua, sunna programte nei dingin a kong kisa uh Toupa nangman hi. Ka program bawlte uh a bul akipan a, a tawp tanpha hong ompih a, thugentu dingte, ahihkeileh tan nei tuamtuamte leng amau tan chiat hih puching thei dingin, nangman ka hun uh a bul akipan a tawp tanpha hong ompih din na kiang ka hong thum ahi. Tua banin a mipi hong paikhawmte hitaleh, huan a Pa Dongzachin a nutsiat, a tate, a tute, ahihkeileh tanau lainate leng Toupa nangman ompih a, amah sihna ziak a buaisiai hiam ahihkeileh haksatna tuak omlou a, bangmah buaina omlou a, sunna programte bang, ahihkeileh program omte tengteng, fel tak mai leh mam tak a ka zat theihna ding Toupa nangman hi hong ompih a, hong kithuahpih dingin, na kha hong pawl a, na van khamuanna toh bangmah buaina omlou hong zohpih dingin, na ompihna, na kithuahpihna leh na makaihna hon ngenin, Toupa Jesu minin na kiang ka hong thum ahi. Amen. Program a ban ah i pai pah dia, saptuam hun chi ahi a. A khatna dingin a TBUC akipan Upa S. Khamgin hun i pe dia, amah zoh chiangin a Dorka pawlte hong kipan le uh. Le, ei ngaihtuah leh i lemgel dan lou bang takin a program i zang phut mawk a. Hiai hun khawng ah saptuam sik a thugenna chihte bang a kilawphuai pen ahi kei a, kuamah a si om kei in a, saptuam sik a thugenna chih bang om kei leh chih i duhthusam ahih lai in a, Pathian vaihawm hong tung ahihmanin a, kei ka hong ding ahi. Christmas khawng nuamtakin i zang tou a, kum thak lopna program khawng i zang tou in a, nuamtakin i om a. Kum thak bang mel mu, dam a mu chih a kipah mahmah lai in a, zan in a Pa Nengzachin in a, a leitung hin, Dongzachin in a. Pau khial kha ka hi, na na thei ua kipahhuai e. Pa N Dongzachin in a, a leitung hinna zou in a, hon na nutsiat man in a, Bethany a a saptuampihte'n a sun mahmah in a, saptuam sik leh tang in a sun thu ka puang ahi. Huan a Bethany a om a saptuamte lak a a kizatnate tampi gen kei mahleh hang, a tanchin khawng a leng a kigelh khakna om a. Bethany a Pathian saptuamte lak a kizatna chu Building Committee Chairman masapen leng hi ahi. Huan a FMPB a mission nasepna in a, a sih tan dong in a kha tengin 200 a na pang gige hi ahi, chih leng ka hon puang ahi. Huan a amah mi polh nuam mahmah ahihman in a, houlim leng a siam a, mite sep leh bawlna bang ah leng, sapte pau dan hileh advice bang leh pe thei mi hi ahi. Mi om maimai theilou leh mi taima mahmah ahihman in a sun mahmah hi. Huan a saptuamte'n a Bethany a om Pathian saptuamte member a sih chiang in a, dangka teng 3000 in a galna nei zel ni, chia thupukna om bang in a, hiai kha inntek lamte a min kon lou tuan kei ding a, khat in a hong sang ding ua, huai chu i saptuamte'n a a hon galna uh ahi. Huai zoh chiang a kei hun zou hi pah ngal ding ka hi. Tun a inntekte a remchang chang in a saptuamte galna hong sang ding in a ka hon sam ahi. I saptuamte'n a hon galna uh ahi. Hichi'n a kei hun kon zou di. Tuni hun in a, hiai a, hiai innsung bangkua ah Pa Dongzachin kum 81 galna hun i zang mawk a, poi i sa mahmah mai a, innkuante i thuakpih a. Huchi lai in a, amah mi hin ziate leh saptuam a na kizat dante den in i za khin ta a. A hinkhua a etton tak mahmah a kithei hiai a, a tanchin ah leh a kigelh a, saptuam kichihna mun ah ana en leuchin, amah dam sungin Bible 19 vei sim suak kichi a, thupi ka sa pen mah a. A dam laite'n a 19 vei kha kisim suak din ka gingta khol kei a. A hon chouna in la lehang tuni in amah sih leh sih manpha mahmah hi din ka gingta ahi. Tuni in a Pa Chin Dongzachin in kha hun sawt kuam tak damlouhnate thuak in a, deih bang in a amah kiang a hunte va kizang gige thei kei mahleh, Pathian in tuni a hinna hon laksakna tung ah kou Dorkate, Bethany a Dorka pawlte'n leh amah sunna hun zang ut chi in a, amah galna ding in a puantuam ding a hong kisa ka hi ua. Hiai kon gen kawmkawm in a ka lawmte, a luang lam ah ana pai khawm uhen la, amah puan a tuamna hon nei ding ka hi uh. Amau innsung toh kisai in a, Nu Manchingzama na dam lai bang in a, Dorka khawng ah ana kihel sek a. An huan bang a siam mahmah mai a Nu Man hi. A kal lak in a, hi, Dorkate'n vai khat, hileh upate'n vai khat neih chiang in a an huan a kizang pahpah. Innsung Pa Chin nuai ah, hi, ana khosa nuam mahmah, mi polh nuam leh mi a ding a kihong. Hi, khotang leh saptuamte a ding a a hihtheihna zahzah ua na kizang ut mite ahi ua. Huai ban ah Pa Chin kha amah i muh chiang in a, biakin a devotion a pai theih hun tan a pai khial lou. Chiang khunkhun zen a leh biakin a devotion ding a i poimoh mahmah a kuante ahi a. I thuai mahmah a kisa a, hileleng tuni a hun tawpna Pathian in a hiai bang tan a hon zatpihna ah hun sa ta hi ding i chi a, i vui thei kei a, hileleng ki-it mahmah ahi, kou Dorka pawlte'n leh it lou mahmah ka hi uh chih hiai tengin ka hon gen dia, amah luang puan a tuamna ka hon nei ding ua, huai kha kou hun zohna hi ding ahi. Kachin Dorka pawl, Bethania Lua pawlte na sa tuamte'n a, nangmah itna, nang ngaihnatna in a, na luang, van a ngeite dungsun a puan ngou silh di etsakna in na luang puan ahi. Saptuam hun zat zoh ahi ta a. Dorkate hong man siang chiang a, lapu lam akipan in a la khat i sa dia. La i sak zoh phetphet chiang in a inntekte hun pe pah ngal ding hi, chih kha inntekte'n ana thei le uh. Phatna la khat i sa ding a, huai zoh chiang a inntekte'n hun hon zang le uchin, chih kha i kitheisak ahi. I ma Toupa pai zel. Vangam lam zuan a i pai lai takin. Van aksi tung a vak. Van inn nuam lam zuan in i pai. Hinna leh nopna tang ngei dingin. I tun chiang i kipak mahmah ding. Biakinn gam thupi ah. Taksa mite bang lam lui hoih zui in. Kei kong ding masa ding a, kei kha non thei kei uleh tua i misi pen nau ka hi. Pasal panga laka nau tum pen ka hi kei. Ken a bangmah hi ka hon gen ma in a, ka pute uh hun hi ka hon pe masa di. Ka pute hi Mizoram khawng a om ahi ua, hiai lam a omte kua pen a hong pai thei om diam a, Pu Sang hia, kei kei leh kua hia. A om kha, om kha daw. Aw, Pu Sang, aw, om e. Hi. Aman hi hun hong la masa leh di. Awle, tuni mihingte deihtelna hileh hiai bang i tel het kei ding a, tuni a Pathian lemgel ahihna vangtah lua i kisa kei ding a, tuni a hong paikhawm, khotual hitaleh, khopam, gamlapi a hong paite, na vek un pute min in chibai kon buk ahi. Awle, tuni a kou ka hih uleh, pute lam, tua i sun pen ka tupa pau leh a nu leh ka pu kha unau ahi ua, ka pu Vumkhogin ahi a, huai ka pate unau a a thumna tapa ka hi a kei. Tuni a siam ziak leh chit ziak a hiai hong ding ka hi kei a, a lou theilou a dinmunte a hong tun tak ziak a, hiaite hong ding ka hi mai a. Kei, ka inpi uh, ka papi ahihleh, mi hon na omsan nawn kei a. Huai a, amau inpite gen di hileh kilawm hinapi in a, tuni'n amau leh damlouhnate ziakin Aizawl khong a ki-enkol a om in, a hong pai thei kei ua, huai ziak a kei naupang chik, mi lak a leh ding kha ngeilou khatvei leh, tu ka din patna leh hi dia, huchi ahi a, tuni'n hi ka tupa pau hi ka it petmah ua, ka sun petmah ua hi, amah hi a hat lai in, a dam lai in, lamkal, tuipal a i kimuh chiangin leh, Pu Sang, na dam maw, na hoih maw, hon chi a, amah hi a siam mahmah kou a din hi. A dangte, a unau, a sanggam dangte a siam kei ka chihna hi zenzen lou in a. Amah hi kei a din, kou a din hi ana siam mahmah a. Tam lua gen di leh ka thei khol kei a, ka paneute om sun a om lai ua, huaite kon angkhak ding a, a tawpna ah ken saulou in a, a zohna kon bawl di. Ka pa Thang hong ding leh. Ka tu luang tungtawn ziakin Pathian min i phat a, na vek un chibai. Ka tupa uh Dongzachin Nunthuk. Ka tute laka amah unau a thumna. Milai pen ahi a. A tung a nih, a nuai a nih om a. Pasal nga ahi ua. Ka tute hi a hoih thei mahmah ua. A kam uh leh siam zou a. Kou a pute hi ka thuk zou kei uh. Huai chia a nu hi ka pate unau a lianpen a nihna ahi a. Ka pate unau hi a piang dan in chu pasal thum, numei thum ahi ua. Hileleng ka pa tunga pen kha tangval lai a zi nei man lou a, a bei tak ziakin nih khosuak in, nihte sual leh khakte ka hi uh. Tuin ka tu Dongzachin, tu kamsiam, tu nunnem, tu lungching, ka sun nau hi poi ka sa ua. Mihing gam a tuah din chu thuak hak thu. Thuak hak ka sa. Tudang leh mun tuamtuam ah ka nei nimnem ua, hileh amah bang a tu nunnem, tu kamsiam hi tuak khalou ka hi uh. Huaiziakin ka it mahmah ua, kina thu Pathian leh saptuam mipite mai ah ka puak ahi. Thupina Toupan tang hen la, piak nawn leh gen tom chi bang deuh in, tomchik in kon zou dia. Tun a pupi Ginthansang ahi. Ka tapa chu ahi. Hileh inpite hi ua. Huaiziak aman naupang leh aman pina kha hon lak in. Ka ban a zom na leh hoih di. Ka kipak e. Ahihleh sau tampi gen nawn lou in a, ka hun uh, ka tupa pau ka itna uh latsakna in a, puan kon tuam ding ua, huai chu pute hun zohna hong hi mai di ahi. Pute hun hon zang khin ua. Pute'n a chibai a hon buk ua. Amau mai a hi chibai buk ngam lou ka mipite. Pute hi zahna hi ka piak ziakin a. Tuni a hiai a ka u gal dia hong hohte tengteng, khua leh tual a omte, na vek un a i Toupa Jesu Khrist min in a chibai ka na buk ahi. Tuni Pathian ni ahi a, Pathian ni sese khong va tel khak hi kisuanlah huaipi ahi a. Huaiziakin ei thu hilou ziakin a, biakin bang i khak a, kikhawm theilou in i om a. Huaiziakin a, thupina gam hon zotsan ding a mi khat program hon bawlsak hi ziakin a lou theilou e, i chi ding a. Ken a tam kon gen kei ding a, nai in a, hiai ka tate, ka u tate, i chi ding a, amau gen nop a nei ngei ding ua. Hun bang leng hi saulou, program bang leng saulou ahihna, a banban in chin a gen ding a hoih ka sakte uh saulou lou hi kon hon gen ding ua. A la sak in kon gen ding a hoih chin a hun zang tou leng chi hi inntek hun a. Tuna inntek lam a tate khat, kua pen hong ding masa uh hiam a, Khannem a upa pen, amah hi huai a Thanlon a mission sikul pu hi a. Zan nitak in a dak 11 lam in a hong tung a. Aman leng hi gen nop a nei ngei din ka gingta a. Aman a bul hon pan hen la, na ban na ban in a amau a gen dite hong ding leh hoih di ka chi. Kipahhuai ka sa a, tuni'n a ka pa hong itpih leh hong sunpihte tengteng i Toupa Jesu Khrist min in na vek un a chibai ka hon buk masa hi. Tuni'n hi tampi ka hon gen thei kei ding a, himahleh ka pa hi mi tampi'n leng a tanchin hi na thei thou ding ua, mizia khong. Tuni'n hi ama mizia leh omdan tamlou ka hon gen masa ding a. Ka pa hi nasep silbawl a hi kuhkal mi ahi a, nisa thuak a, khol kai puapuap a, na sem a, a tate hon enkol, hon vak tou ahi a, tuni'n a thupi ka sa. Huchi ahih lailai in leng, a tate hon it a, hon khotuah mahmah a, amah lai ana siam a, ana thupi gen, zil zou lou ahih ziakin hi pawl 10 a pass zou kei a, huchi ahih lai in a tate hi na graduate vek ding uh ahi, a hon chi sek a, school ka kai lai khong un a. Huaiziakin lailam hihpih bawl ding a chi gige a, huchi ahih kawmkawm in, a tate bang leng bangzah hiam graduate in hichi'n a kou a ding kitoudelh thei Pathian vualzawlna toh hichi'n ka khosa tou ningneng ua. Huchi ahih lai in hi amah hi a seppih hiam ahihkeileh kithuahpih, na a seppihte lak bang ah awlmoh luat ziak bang, hawmthaw ahihkeileh it luat ziak a, deihsak luat ziak a, kampau kilawm lou a zat kha bang om tham din ka ngaihtuah a. Khatveivei hi amah hi a lung a tom a. Aman a ngaihtuahna hi saupi ngaihtuah in thei a thei, huai kha aman leng, midangte leng, a lawmte bang leng thei pah ding bang sa. Huchi ahih chiang a mi bang a hawmthaw kha nak sek a. Huchi a sep khelh, bawl khelh ahihkeileh kampau mangngilh theihlouh ding khop om leh hi tuni'n amah omlouh toh kiton in a tua bangte na hon ngaihdam uh ka hon ngen ahi. Aman hi mi a awlmoh a, mi ta, mi ta lou chih leng omlou. Mi hi a awlmoh leh mi tai bukbuk sekte ahi a. A mizia manloute adin bel khatveivei puak hak, theihsiam hak bang hun bang leng a om tham a. Huchi ahih kal lak ah hi tuni'n hi mi awlmoh leh mi phatuam ngai. Pathian lam ah a kizat theih tantan in a kizat kawm in, gam leh nam it a theihtawp suah a pang mi ana hi a. Huaiziakin tuni'n hi amah hi mi chitak, huchi lam, gam leh nam itna a leng lungtang teng toh pang ka chi ding a. Huchi bang a ana om ahih ziakin tuni'n hi amah tanchin saupi ka hon gen tuan kei ding a. Himahleh tua a damlouh vai in ka naute'n hi a enkoltu pen amau ahi ua. Kei mundang ngen a ka khosak ziakin hi tun leng, zan a leng damlou gimkhawl ahi chih omlou. Phone a hon hilh un, huai hong kisa tawm ei chia hong pai ka hi ua. Huaiziakin a tanchin ahihkeileh a damlouhna, a kietkolna pen hi ken tam ka hon gen thei kei a, tuni a hong pai khawm mipi hiai zah zouzai ka hon muh chiang un ka kipak ua, na tung uah a thakthak in a Pathian min in a kipahthu ka hon gen thak ahi, ken hiai teng tamlou ka hon gen di, kipak e. A masa in a, ka pa hong sunpih dia hong paite tengteng, a nai a gamla chih omlou. Ahihkeileh ka message tungtawn a bang hon khakte tengteng tungah a masa in kipak in, kipahthu ka hon gen masa. Ken leng tamlou ka hon gen dia, a kietkolna, a damlouhna neuchik kon gen tou dia. A bul hong kipatna kha, a gawl chih dia, a cervical lampang a hong kipan ahi a. Huai kha Delhi lam ah, a tom lamlam in kon gen dia. Ana bulh siam mai un lan, thu leng gen siam khollou ka hi a. Huai a hong ki-at in, kha bangzah hiam Delhi a hong ki-enkol a, huai a leng hon bulh tuah luamluam di ka hi a, huai a a kietkolna a GB pan ahi a, huai a nurse hon na makaihtu U Chin, ahihlouhleh Nancy, ana za kha, ahihkeileh innkuante a om khate tengteng kiang a leng, a om khak kei leh leng, ana zak khak leh leng kipak lua ka hi uh, chih hi hon na gensak ahihkeileh thu ka chah a. Banah huai zoh in a, phai a bang hong ki-enkol nawn a, phai lam ahihkeileh Lamka polam ahih chiangin a, kei toh ka diang den ua, ken leng ka pa it diak mah ka bang a, it leng ka it a, aman leng hon ngai a, ka nungchang uh leng a kibang sim a, baih tuak ka hi ua, Amah thu lou leh thu sa tuan lou, ken leh kei thu lou thu sa tuan lou in ka om a, kei leh. Phai a ka om lai un leng, neuchik kon gen dia, phai a ka om un leng, kal khat phial ka om ua, huai a investigation tuamtuam ka hih ua, Meitei pau theilou napi in a, kei leh ngam takin a, vaipau toh sappau toh ka hih theih dandan in ka kienkawl ua, huai a leng zan khat kha a sung ka khuah ua, a sung khuah dia, a sung en dia hon chi uleh, ken leh, pa diaper hap mai naw ka chih leh, diaper hap mawk dia, pasal, hiai khong diaper i hap ut in a, hon chi a, ken leh, ei pa hilou in chin, kei vuak hi nga, a helper te ka va sapsap dan leh om tuan lou in chin, kei vuak a la hon dom zou lou ka hih chiang in a, a ziak ahihleh attendant khat chauh hon phal ua hia, kei chauh ka va om a, ka nau Lalboi kha, sun kamkal khong in a hong pai zel a, ka ni un ka kienkol ua. Huai kha diaper hap ut lou ahihleh, kei leh lungtom kichi mah tak. Na ut a leh nang leh nang kietkol lou, ken hon paisan di, ka chih leh hong nui a, ka ni un ka nui nawn ua. Ka kietkol dan uh huchi dan khong maimai ahi a, kei toh. A dangte Lamka kietkol chiang un a, ka nau Niangboi ahi deuh tangpi a, ama ziakin, a bik takin ama tung a leh kipahthu ka gen a, midangte leng inn a tua, kei ka omlouh nung in a, inn a kietkol un leng, ka u Ching toh, ka nau Suanmawi toh Lalboi toh, amau teng ahi ua kienkol, amaute ziak a hiai tan ka pa tung leng ahi a, amaute tung a leng kipahthu ka gen a, banah damdawi inn ka naih di teng chiang un leng, a buai ahihkeileh ka man kei chi omlou a, ka pa neu, ka pa khat ginte, innkuan, Chingboi te nupa, a bik takin amaute tung a leng kipahthu ka gen a, banah a nai a gamla hong veh, ahihkeileh hong delh gige damdawi inn ka om sung ua, hong vehte tengteng tung a leng kipahthu ka hon gen a, huchilou. Ka gen dek leh leh, ka bang khat, ka lungsim a hi miaimuai a. Banah ama la deih mahmah, a la hoihsak mahmah khat ka hon sa ding ua, ken leh ka sanggamte kiang a leh bangmah leh ka gen tuan kei a. Huai la ka hon sa ding ua, kou Nunthuk family omte tengteng hong pai thei liai tengin la kon sa di ua, huai chu kei hun zohna hi di. Banah neuchik kon gen lai dia, YPA te, ahihkeileh EBC saptuam program hoihtak hon bawlsak, ahihkeileh han hon tohsak, singpi hon awmsakte tengteng, ahihkeileh hon zanhahpihte tengteng tung a leng kipahthu ka hon gen ahi. Hong pai ua leh. khut pawn ka let ni chiang, lungdamna khituite a luang ding a, kei hong honpa aw chi'n lungdam in la ka sa ding. Kei kon ding ding a, thu kha gen ngei khollou, mi mai leh ding ngeilou ka hi a. Gen leng gen siam khollou maithei ka hi a, a zak dan, a ngaihkhiak dan ana siam mai le uh teh, chih kon gen masa di. Tuni'n a, zan nitak apan in a ka lungsim ah kha chi nih a om a. A chang in a ka dah zel a, a chang in a ka kipak zel a. Himahleh pasal sak sak sim di ka chih leh ka pasal zou het kei a. Tuni'n a ka pa'n hi nikum Christmas ni in ahi, kum nawn zaw i kum di ahi, i kum hoih di ahi a hon chi a. Huai khong ka ngaihtuah chiang in a, zan tak in ahi, mi muh di lah ka kilau a, bathroom ah ka tai lut zel a. I vuak in a Pathian kiang ah ka thum a, Pathian in leng dawng ahi ding a, lungmuang sak petmah, khamuang petmah in a hon koih thei a, Pathian min ka pat ahi. A chang in a, a nihna in a ka kipak daih zaw a, ittu hiai zah, mi hiai zah, kei bang in sihna manna tuak leng hiai zah mi non gal di aw chih bang ka ngaihtuah zel a. Hampha ka sa ka pa hi, ka phak hetlouh khat ahi a. Tuni'n a noute ittute ziak a hiai program kha lohching thei ahi a. Huaiziak in a Pathian min kon phat thakthak nawn ahi. Den a ka u in ahi, a tanchin a kiatkol dan khong a hon gen a. Huai tungtang a ken saulou kon behlap zual ding a. Ka buai teng un ahi, Doctor Thongsuan Mungguite leh Doctor Chinggo hi ka on call duty uh ahi mai ua. Ka buai teng ua ka sap uh. Man leh manlou chih omlou, mi et lai bang uleh taisan a hon delh tenten ahi ua, ka tute hi, pute a it dan uh thupi ka sa, amau tung ah hi kipakpih mah ka hi, chih kon gen lang masa nawn a. Huai ban ah tuni a paikhawmte tengteng tung ah hi ngetnop khat ka hon nei a, ka tawpna ding in a. Hiai innsung hi a chim ahi ta mai a. Maban ah Christian innkuan ka tungding theih nawn nang un ahi, nou tuni a paikhawmte tengteng in na thumna uah kou innsung a di sungkuante hon phawk gige le uh teh chih hi kon ngetnop ahi a. Maban ah bangteng hon tung dia chih zaw i thei kei a, himahleh Pathian khut ah i ngap peuhmah dia, Pathian muang peuh leh Pathian in i lampi di hon pi ding ahi chih hi ka muhsuah thakthak ahi a. Pathian hoihna tuni'n a i phat zaw ding uh ahi chih hiai teng in kon zou di, ka kipak e. Naute non gen khin ta ua. Amau gen teng i sen ding a. Ka u hi den in a naute'n a tamlou hon gen khit bak ua. Awlmoh hau ahi, amah hi awlmoh hau. Thil teng hi awlmoh vek a lah, a sep zoh toh, sep zoh louh toh chia hi khosa tou ahi a. Innten louten bang ah leng amah hi ka pha het kei a. Gen di hi a tam ahih ziakin lah a kihamhaih sim mawk a. Ka hi mei muai in ka kithei a. Tuni a hi a ka u in a noplouh satna toh kisai in a thawmhauhuai hi ka kisa mahmah mai a, zan tak bang ka kingaihtuah sek a. Ka ute hichia hong omlouh louh mawk uleh kei chauh hi di hi nga chi nga ka kingaihtuah a. Ahihziakin a ka sanggam numeite pali in hon dampih lai ua, Mizoram a pakhat in a, pasal khat in hon dampih a. A gamdang a om ahihleh chu thutuam in koih leng ka sanggam numeite in a, ka kim ka kiang a hon khiang thei lai hi ven ka chi a ka lungmuang a. Bang hiam thil hih di, innsung vai hia ahihkeileh tanau vai hiam khawng a thil om chiangin a hi ka u hi ka va dong sek a thil. Bangchi dia hia, bangchi bang a panlak hoih dia, bang a na ngaihdan chi'n ka va dong sek a lupna tungah. Chia hi aman a, hichi dan, khachi dan ahihleh chi'n a hoih di hon chih dandan ahi kei pai zel ka hi a. Tuin a hichia ka dot di om nawnlou ahi mai a. Pathian in a rem, ama remruat hi en a hi sel theilou hi chiangin a hon muang hita di ven. A ta leh naute a enkol tou inla kem tou leh chi'n hon chi hi peuhmah di hita ve ka ute'n ka chi a. Siam in siam kei leng leh, chia etkol tou a, kep tou noknok mai di chu hi dia. A chinlou sasa in a, ka hong ki enkol tou noknok di ua. Kuapeuhmah in a hi den a Lalbawi chih mah bangin a thumna hi na hon phawk mahmah uh hi ka poimoh di uh ahi ka chi a. Huai chiangin a den in hon gen buat a ka tute hi doctor hi numei nih toh pasal khat. Ahi a ka makpa uh Chingou toh doctor li om ka hi ua. Ka vangphatna mahmah uh ahi a. Damlou hitan nikhua hon kemtute leh hon enkoltute amau tungah hi kipahhuai ka sa. Huai chiangin a ka u hichia hong om guih, tuamtuam a chia hon gen tou di keng. Hichia hong om guih hi ka puaknatna mahmah hi. Leh ka lungsim a si theilou ding a om, keima lungsim gel guk dan, ka na ngaihtuah guk dan khat a om a. Dam a khovel hong hoih tou a, sungkuan dam kim a, a dam sun teng hichia ki om tou liailiai leh chu ka u, ka mun ka mual hi ka ensak nuam e ka chi a. Ka tunu nu pasal nei di, ni giat a khakna ka neih di huai chiang a puak tou din ka farm uah, ka park uah, Green Hills a puak di. Ensak nuam ka hi a, aman leng huai kha gen ahi a. Hiai hi na ka sa. Park mu nuam ka hi, i mun leh i mual mu nuam ka hi gina, a hon chi a. Huai ka lungsim a ka koih tinten ahi a, huaiziakin tup leh ngim bangin a pai thei ta kei a, poi ka sa. Mangngilh hi a hak mahmah ding ka ging. Huai chiangin a chanchin i gelhna, hiai program ah, program hilou a chanchin a kigelhna ah, hiai tuamtuam ama dinmunte hi, hiai a hi sau loulou in a pulakna lel, a sep sung leh a bawl khiak hiai hiai chihte gelh lou in a, a dinmun letkhakte hi kon gelh philphial ua, kimlou deuh in a kon gelh ua. Hiai hi ana thei chian mahmah pawl bang leng om din ka gingta a, PNC a pan lai khawng bang, ahihkeileh Bungmual a VA a sep lai khawng, ahihkeileh saptuam ah pawl tuamtuam, department tuamtuam a sepna khawng, a pankhakna khawng hichi'n a kon gelh suk diudeu ua, tam loulou in a, a lak tom in a kon gelh ua. hichi dan dinmun a hunte ana zang tou a, a lawm a vual a seppihte kiang khawng bang a hi amah hi, den a chi mah bang a hi, puak phutphut a paute hi a. Huaiziakin a lawm a vualte'n a, sep hun laite khawng ah, bang hiam pau kam khat, gen khelh khak sak khelh khak bang a nei ahih leh leh hi, tua amah bei toh kiton in na ngaihdam uh ka hon ngen a. Mi piching zoulou, ngaihtuahna bubit zoulou khawng mihingte kihi ahihmanin, kuapeuh hi a hihkhelh neilou ki omlou, hihkhelh kinei chiat ahi chihna toh in a, kuapeuh tungah, kei a sanggampa'n a leng hi ngaihdamna hi ka hon ngen ahi. Tuni'n saptuamte'n a hoihtakin program hon bawlsak ua. Hiai a program zang dingin a, ka u it taka mahni na taisan a, mahni biakin kaina di taisan, huai kia leng hilou a, khut tawi lian pipi bang hon tawi a, hiai san taka mi, hiai nisa nuai a, nilim a leng hon tusak kim zoulou. Hiai thanem ngai taka hichi'n a hong tutpih uh hi ka kipak petmah uh ahi, chih hi a thakthak in a ka hon gen a, saptuamte'n a program fel takin a hon bawlsak ua. A saptuamte'n program kia hilou in a galna bang hon nei zomah lai ua, thupi gen uh ka sa. Saptuam, Khrist saptuam petmah kihi ahi, chih hiai latna hi'n ka thei a, saptuamte tungah leng kipahthu ka gen a. Huai chiangin a zan tak bang a nungak tangvalte hong zan hak ua, hong tutpih ua, khawhar hetlou in a hong koih ua, kipahhuai petmah. Huai bak ah tun a han lam ah nungak tangvalte'n a han hon tohsak nawn ua. Gim takin a tawl deuh mai in a hante leite tou di ua. Leisaite paih khe ding ahihna uah, hiai bang a leng liam leh bainate tuak lou din Pathian in ana kepbit sak hen la, a hun a a dak ah koih khiak theih ngei din Pathian in a hon ompih in hon makaih leh ka chi ahi. Hiai teng hi saulou hi kon gen ding a, gen tuak pipi gen kha lou bang leng chu om tham dia. Ahihziakin gen kha louhte leh a hamhaih gawp ahi, huai bang leh gen leh chu hoih dia non chi di ua, nou kha na adjust mai di ua, i chi ding a, hiai teng in ka hon zou di, kipak e leh. Intek hun i zou ta, intek lamte'n a. Tuin a, a ban a item khamuanna thugen chi ahi a. Khamuanna thugenna hun hon la dingin a, Pastor B. Kamkhansawm hun chil hetlou hon zang dingin a, amah hun i pia hi. Tuni hun, Pathian in a i kisak kholh louh lam tak ah a hon pia, a hon pi lai in leng, hiai bang a dahte, lusunte hehnem thei ding a Toupa'n a hon pi hi i kipak ahi. I theih chiat sa bang in a Pathian ni ahi a, program tuamtuam leng a tam a, i vengpi lamte bang, upa tel di bang om a, hichi a vai tuamtuam om lai in a, tuni in Pathian in a hiai mun ah Pa Chinluang tungtawn in a hon kaikhawm a, tuni in a innsung mite, hiai a hong paikhawmte tengteng in a leng khamuanna ngetsak in a, i thumnate in a innsung mite delh zui lehang chih hi ka hon gen ahi. Laisiangthou kon sim ma in, inntekte kikep dan toh kisai saulou ka hon gen ut a. Pa Chin Dongzachin hi kei hong lut ma in leng lupna ngak a na om khin ahi a. Hiai mun ah ka hong tun in a, kha lui December kha tan ah ka va lut khak a, ka va houlim tan un a leng, lamdang ka sak mahmah hi midang toh kibat louhna uh om hi'n ka thei a. Lupna ngak a lupna tung a lum den sim. Tuma deuh khawng in bel a thou khe zou a, common room khawng ah ana tu zou a. Chituam ka sakna mahmah tuh putek gim nam lou. Huai zoh chiang in a damlou lupna tung a lum hi a, bang hiam a hing gim nam chih leng om het lou a. A tate tute'n a kep uh hi lamdang ka sak mahmahte lak a khat ahi. Damlou, kal khat kal nih, kha khat kha nih damloute bawn a room uh i va lut leh a chituamna om hi a, amau tuh huchi hi het lou in, a mel bang leng fel, a silh leh ten bang leng fel, a nek leh dawn, a kikepna bangkim uh hi enkol zou mahmah uh hi'n ka thei a. Huai hi tuni in a, Pa Chin hon omlouhsanna nung a a tate a tute'n a it leh duat petmah in a kem uh ahi chih hi a kilang a, kipahhuai ka sa mahmah ahi. Huai zoh chiang in a, amah hi mi lungleng hi din leng ka gingta, phone ah hoh khak teng in sermon ngai ahihkeileh la ngai hi ana hi den gige a. Om maimai, lupna tung a om chih ahi mai hilou in a, Pathian thu ngai in, late ngai in a, huchi'n a ana om sek a. I veh khak sunsun chiang bang in leng kipahthu gen dan a siam mahmah bik a. Saptuamte'n hon na thumsak zel ua, upate, pastorte'n na hon veh ua, na hon thumsak zel, ka kipak a, hiai tan a hichia om thei ka hi chi a. Ei hih theih hileh kilawm khop in a, huchibang in a kamsiam tak in a hon na houpih zel ahi a. Damlou gim chih leng kiza lou. Amah ngeingei a om hiai theih lai in a, zan in a omlou chih ken leng ka zak guih leh, ka zakna mun bang ahi, ka lungsim bang hong chituam man a, hong chituam man ka chih tuh, a innsung mite thuakpih kawm in a, moukhakna mun a om ka hi a, veng dang ah, kho dang ah, chih lai in a si chih zak leh, bangchik kal a na buai sia leh, chih hi lungsim a om in a, huchih kal in a, hiai mun ah va delh suk in a, amah hi innsung mite bang in a, ana kah in, ana it mahmah uh ahihna hi a kilang thei a. Tuni in a amah omlouhna nung ah, innsung vai bang ah leng, tuni a khalam leh salam ah inntekte hon ngetna bang in a thumna di, panpihna di tampi saptuam mite'n nei hi chih hi a hon musak a, i thumna in a delh zui zel lehang ka chi ahi. Laisiangthou Sam number 34, tang 18na ka hon sim di. Sam number 34, tang 18. Toupa'n lungtang khasiate a naih zel a, lungsim a kisik peuhmahte a hon dam zel hi. Toupa'n lungtang khasiate a naih zel a, lungsim a kisik peuhmahte a hon dam zel hi. Toupa'n a thu ei theisiam dingin i tan chiatin hon vualzawl hen. Lungtang khasiate chih a hong kigen a. Lungtang khasia chih tuh i dah a, lusunna bang hong om chiang chu kikap petmah hi, kidah ahi, i mittui luang kia hilou in khente khophawk lou a om pawl bang leng om a. Sihna in a huai i lungtang hon sukha hi ziakin. Hiai Sam number 34na hi kumpipa David in a lungtang khasia mahmah leh beidong chi in leng genkhak neilou khop a a hinkhua thil tuah tungtawn in a, Toupa'n lungtang khasiate a naih zel hi. Toupa'n a ka lungtang khasiatna, ka bahna, ka buaina hi hon hondam ahi, a chihna in hiai Sam number 34na hon gelh a. A hong kipat dan tuh bang hiam i chih leh, kumpi David hi thau a nilh khit ahih nungin, kumpipa Saul in a haza. Thah dingin a delh a, mun gamlapi ah Saul thah di lau in a hong galtai a, mun tuamtuam a tai in hichi'n hong tai a, a tawp in a, hiai ah i gam sung ah, Israel gam sung ah kibubu lehang leng, a tawp chiangin kumpipa Saul in a hon mu dia, hon that thouthou di ziakin chi'n. Amah hi Gath kichi, Philistiate khopi a Gath a va tailut kha hi ve aw. Philistiate khopi Gath a va tailut chiangin a, hun paisa a, Goliath a thah pate khua ahih ziakin a, tulai dan khong hileh tu a limlak a om di ahih chiang a, huai hun lai tu limlak omlou ahih ziak a, a mu khate'n a, huai mipa David ahi, Goliath thattu pa hi, a chih chiang un a, Saul lau a tai pa hi a melmate Philistia te'n man in a, a kumpipa uh Akis kiang ah a va tonpih ua. A va tonpih chiang un a, David hi beidong mahmah hi din ka gingta. Mihai hi a kinei a. Mihai dan a om in a, a chiltuite bang kaisak ahi chi a, Samuel khatna ah a kigen a, bung 21na. A chiltuite bang kaisak in a khabe mul khong a, a chiltuite kaisak in kongkhak bang a khut a mai in ham in, huchia mihai dan a hong om chiang a, hi kumpipa Akis in a, Philistiate kumpipa in a, mihai kitasam lai hi maw, mihai na hon tonlutpih ua, kintakin tonkhiakpih ua, a chi a. David hi huai ah a suakta hi, chih hi a kimu a. Hiai ah Sam number 34na hi Abimelek ma a a kihaisak lai in a kichi a. Abimelek, Akis chihte a thumal kibang ahi. Thumal kibang chih a gen dan tuam in a. Ka hon gen nop tuh tuni'n a, hiai mun a kumpipa mai ah, a melmate mai ah, Saul lau a tai lai a melmate mai ah, si ding dinmun a mangbatna toh Pathian kiang a a lungsim a tai a, khasia tak leh lungkham tak a om lai in Pathian in a hiai mun a ama kibawltawm ban a Pathian in a hun in kumpipa Akis akipan in a suakta dam in a a om a, huaiziakin hiai ah i simna ah Toupa'n lungtang khasiate a naih a, Toupa'n kisik peuhmahte a hon dam zel ahi chih i hon gelh ahi. Tuzing hun in a, kumpipa haksatna, David haksatna mangbatna a Pathian a naih a, Pathian in a a maban tengteng ah a suahtaksak a, lamzanna piak a, hotkhiakna a muh mah bang in a, tuni'n hiai innsung ka en sek a, Pa Chin tuh amah a tawldam ahi mai a. A kum a sim, lupna tung a ka om ahih lai in, innsung mite, tuni'n a tate, a tute hi, amah toh khosa khawmte hi, a dah mahmah ua, a khasia mahmah ua hi chih leng ka theihpih kawmkawm in a. Tuni'n kumpipa David khasiatna, mangbatna a Toupa'n a hehnep theih a, Toupa'n a damsak theih mah bang in a, tuni'n hiai innsung leng a thak in Toupa'n a hon veh mahmah leh chih hi tuni'n a i ngen a, huai ding in leng lungtang khasiate i chih pen, khasia kap maimai tan leh hilou, a lungtang a mang bang, huhtu di leng neilou, panpihtu di leng neilou, sih leh hin kal a om a, maban tengteng bing kisakna mun a leng Toupa'n lungtang khasiate naih ahih mah bang in, tuni'n hiai innsung ah Toupa'n a nutsiat innsung mite hi a thak in hon veh mahmah leh chih hi ka ngetsak ahi. A ziak tuh tampi tuh ka hon gen kei di hileleng, tangval neihpa Lulun bang, a maban di khong, ahihkeileh tangval lai ahihkeileh innsung pa damlou a lupna ngak ahih lai in pa nei ahi a, tua tuh ama liangko kinga di ahih ziakin, ama lunggimna haksatna leng tampi om thamtham din ka gingta hileh maban di kei toh bang leng kikum kha ngei ka hih ziak un a. Tuni'n hiaite tengteng ah i Laisiangthou in hon gen, lungtang khasiate, maban bing kisate, lamet neilou kisate, ahihkeileh sihna in a hon khen chiang innkuan a haksatna omte tengteng ah tuni'n kumpipa David in leng tua mun tan ana tun lai in leng Toupa hatna kingakna in damna hatna pia hi chih hi tuni'n a ka hon gen ahi. Kilakna bung 14 tang 13na ka hon sim lai dia. Huan van akipan aw in hichibangin gelh in, tua kipanin misite Toupa a site a hampha uh. Kha in ahi a sepgimna uh a khawlsan ta ding ua, a thilhihte uh, a thilhihte un hon zui ding ahih ziakin, a chi uh ka za hi, a chi a. Hiai hi khamuanhuai ka sak mahmah Laisiangthoute laka khat ahi. Misite, Toupa misite a hampha uh ahi, a chi a. Laisiangthou ah, tanchin hoih teng a leng a kigelhna ah mun khat kia leng a kigelh kei a. Marka ah a kigelh lai chi'n hon gen leng, i Toupa Jesu in a, na khut taklam in a hon hihpuk leh tankhia in, na khe in a hon hihpuk leh tankhia in, na mit in a hon hihpuk leh tankhia in. Mit kim a, khe kim a, khut kim a, na pumpi ka hiangte kim a, Gehenna gawtmun ah na pai sangin, bukim lou a Pathian vaihawmna mun ah na pai a hoih zaw ding ahi. Van gam ah, Toupa kumpi gam ah na lut hoih zaw ding ahi, chih Toupa'n a na gen a. Hiai Laisiangthou nidang a ka sim khak chiangin a, huchia khut bang tankhiak ngai di, i mit in bang hon hihpuk zel ahih chiah i mit bang leng khelkhiak di, chi ta leh khat kia leh hilou, hiai a hong pai tengteng bang tuh i khelkhiak vek leh hong ngai leh kilawm. I khe in a, i khut in a hon hihpuk mun lou te leh chia, huai tengteng leng tankhiak vek ngai leh kilawm. Hiai Laisiangthou ka na et lai in, ka sut lai in ka lungsim ah hong lang mahmah tuh, mihingte bukim hetlou i hih ziakin, Pathian mai ah a ching a hoih, Pathian mai ah dembei chih khat leng, a dembeina di i pumpi ah khat leng omlou. Huaiziak a kei diklou ka hi, kei hihkhial ka hi, kei leh Pathian mai ah kei chinglou ka hi chih chiangin a, Pathian adingin a pomtak hi pan ahi chih kha hiai Laisiangthou in a hon musak mahmah. Hiai a Kilakna in leng hon gen a, Toupa a site hampha hi a chihte hi amau diktatna hilou, Pathian diktatna koppihte, Jesu Khrist sisan a tatkhiak mite, huai Pathian ta hite tuh, Pharisaite sang a leng diktat zaw, laigelh mite sang a leng diktat zaw, Pathian tate i hih ziakin Toupa min i phat ahi. Khrist a misite hampha uh ahi, hon chi a. A ziak tuh ama kumpi gam leh ama van gam luah ding mite ahih ziakin a chi a, a hampha uh ahi. Huai mite'n a sep gimgah uh la ding uh ahi, tang ding uh ahi, ana chi ahi. Huaiziakin tuni'n a, Toupa mai ah ei i ki-et chiangin a, i dikna bang, i siamna bang i gen sek a, i hoihna bang i suang sek a, leng Pathian mai ah chu Toupa kei bangmah hilou ka hi, kei ah khat leng diktatna khat leng omlou. I diktatna leng Pathian adingin a puansen in kihhuai bang phet ahi chi a. Pathian diktatna, Khrist diktatna koppihte sisan a leite hih chiangin tuh Pathian tate hi ama kiangah a site hi hampha uh ahi a chi a. Tuni'n i pa, i pu leng hi, i sanggam leng hi, Pathian sihna ah tuni'n Khrist a site hampha ahih ziakin a, tuni'n hiai a Toupa'n a, Toupa a site hampha ahih mah bangin tuni'n a, a site hi Khrist a site tuh mi hampha petmah hi chih hi a hon musak ahi. Huaiziakin tuni'n a ama lungtang a a la ngaihte, a sermon ngaihte, khalam a kipak taka hinkhua zatte hi tuni'n Toupa kiangah a taktak a a bukimna mu ding a, chiam ding a na pai ta hi ziakin a tuni'n a hi innsung mite hi, Toupa site hampha hi lailai in tuni'n a hiai a amah a om nawnlou pen lungsim a ngaihtuah tuah a, kikhasiat louin Toupa lam ah kalsuan lehang chih hi ka hon gen ahi. Korin laikhak nihna, Korin laikhak nihna bung 4 tang 16 ah kipanin a ka hon sim di. Huai thu a zakin ka bah kei uhi. I polam mihing zawngkhal hiaihiai mahleh i sunglam mihing pen nitengin bawlthak zelin a om zaw hi. Ka gimthuakna neukha uh tua mitphiat kal sung kia om dingin, thupina thupitak tangtuna dingin hon bawlsak hulhul hi. Thil muhtheihte en louin, thil muhtheihlouhte ka en zaw uhi. Thil muhtheihte zaw sawtlou kal a ding ahi a, thil muhtheihlouhte bel tangtuna ding ahi zaw hi. Sawltak Paul in muchiang mahmah ka sa a, thil muh theihte en louin, thil muh theihlouhte i en zaw ding uh. Muh theihte hi tomchik a ding ahi, tangtawn a ding pen en zaw ni, ana chi a. Sihna toh kisai in a, Sawltak Paul in bung 5 tang 1na leng a hon gen suk lai a, mihingte pumpi toh kisai leng a hon gen suk a. Muh theihte en louin, muh theihlouh thilte i en ding ahi, chi in ana genna a, hiai ah Korin saptuamte kianga a gen pen hi Sawltak Paul in ama pumpi leh khalam gam thu ana tehkhin in a, ana gen ahi chih hi i mu a. A ziak tuh bang i chih leh hiai ah Sawltak Paul in a, ama i sim leh, tang 8 i sim leh, a langlang a neh den in ka om uhi, ning kitel in ka om tuan kei uh, mangbang in ka om uh, a chi a. Leitung khovel khosakna ah Sawltak Paul in gentheihna tampi tuak in, haksatna tampi thuak in, ahihkeileh simmohna tampi thuak in a, leitung ah khosa in Pathian ading in na a sem a. Hileleng huai leitung a om tengteng hi tomchik a ding ahi chih phawk in a, leh muh theih a omte tengteng hi thil tomchik a ding ahi, a chi a. Thessalonika laikhak khatna bung 4 tang 13na leng a gen a. Khrist a si, Khrist a si a thou nawn ta chih i gintak leh, Jesu a i mukhinsate Pathian in amah toh kaithou ding ahi, a chi a. Khrist a site i chih hi ihmu bang ahi chi'n leng a kigen a. Huaiziakin hiai ah Korin laikhak nihna bung 4na a kigen tang 8, 16, 17, 19 kigente leh Korin laikhak nihna bung 5 tang 1na kigen leh Thessalonika laikhak khatna bung 4 tang 13na kigente hi chi'n a, hon kaikhawm leng ka chi hi. Hiai a kigente tengteng in a, Sawltak Paul in sihna pen leh hiai pumpi a sa a omna pen hi hun tomchik a ding ahi. Huai a si i chih a, a nak nawnloute na tanpha leng tomchik a ding a ihmutna ahi. Amau a pumpi uh leh kha uh kikhen zual a, Khrist kiang a hong pai nawn chiang a hing nawn ding a ngakna hi, a chih ziakin Sawltak Paul in tuh sihna, a hin lai a leng, a nak lai a leng sa a omna pen bangmah ana ngaihtuah kei a. A sih chiang a leng ihmutna a chih ziakin a, huai tomchik ihmutna pen, Khrist hong pai ma a ihmutna pen leng bangmah in a ngai kei a. Khrist hong pai nawn chiangin tua si i chihte tengteng amah toh hong ton ding a, kaihthuah om ding, hingkhawm ding ahi, ana chi a. Huaiziakin Sawltak Paul in a, hiai akipan a hon gente tuh leitung tomchik a mihingte etdan ti a en lou a. Mihingte etdan a tuh nu, pa i chihte, ta i chihte, sa a i muh theih mite ahi a. Hileleng Sawltak Paul in khalam i ta i chiangin tuh hiai pumpi a muat thei pen, hiai leitung haksatnate pen, ka tuah gentheihnate, taksapnate, mangbatnate tengteng hi hun tomchik a ding ahi a. Himahleh Khrist a misite pen, Khrist a hong pai chiangin sihnate tengteng hi om nawnlou in, aman a Khrist leng si thou nawn, huai bangin a tuni'n Khrist a misite tengteng hi thou nawn ding ahihdan leh ihmu i hihdan a hon musak a. Huaiziakin lauhuai penpen tuh tangtawn a i kha leng mangthang ding, i sa leng mangthang ding, tangtawn a mangthang ding pen hi a lauhuai penpen a. Himahleh tangtawn a hinna, Khrist a hinna om pente tuh tuni'n tua hotdamna, Khrist a hotdamna neite mite tuh a si hilou in, Khrist a hing a ihmutna ahi. Huai in kikhamuan lehang tuni'n i pa pen a mangthang di hilou in, Khrist ang a tawldam di, leh Khrist hong pai chiang a hong paipih ding mite ahih ziakin Khrist mou dingte hi tuni'n a kihih hat in, leitung a zaw sa in kimu nawn kei ni hileleng, Pathian ang a hing i hi, Khrist in hinna hon pia hi chi in kikhamuan lehang chih hi ka thutawpna din ka hon gen ahi. Thumna i nei di. Van Pathian, Pathian hing leh siangthou, tuni'n Toupa, mihingte sihna a hong tung dingte Toupa nangmah bawl ahi zenzen kei a. Khelhna man tuh sihna ahih ziakin tuni in koute'n a khang a khang in ah tua sihna kiguizom tou in, ka tung uah hong tung in, ka innsung uah hong tung in, Toupa hiai hong tun chiangin sihna kikhenna, hi Toupa nangmah hamsiatna leh nangmah toh kikhenna ahih ziakin a na a, a puak gik a. Himahleh Toupa Pathian in koute ading a thil thupitak a hon hihsak huai sihna pen hinna hon kheksak ziakin na kiang kipahthu ka hon gen ahi. Tuni'n Toupa si ka chihte uh, Toupa ihmu bang phet ahih ziakin, nangmah na hong pai nawn chiangin na ang ah a hing a dam laite khek lamdang a om a, a site leng Toupa khek lamdang a om a, na mun na kiang ah mun khat ah Toupa suktuah khawm vek ding ka hih ziak un Toupa, tuni in tua thute ah innsung mite Toupa tua kikhamuan thei dingin na kha vehna leng ka hon ngen ahi. Pa Pathian, tuni innsung ah, Pa Chin in a nu chiat, a innkuanpih, a tate, a sanggamte, a tute, hitaleh Toupa, nangman ah na khavan khamuanna in a khamuan inla, leitung tuh Toupa kikhenna, gentheihna himahleh, Toupa nang a kinga mite, lungtang khasiate lak ah Toupa nangmah om na hih mah bangin, tuni in amaute hi a mittuite uh nulhul sak a, Toupa khasiatnate uh Toupa nangman tuamdam a, nang lam hon en a, khovel thilte en lou a tunglam thilte en a kalsuan ding a na panpihna hon ngetsak in, Toupa Jesu min in na kiang ah ka hong thum hi. Den ka gen kha kei a. Mizoram Teikhang a om ka u in a, ka u Ginzakhup in, la khat a hon tel a huai. Leitung ka inn hilou ka khualzinna phet hi chih la. Hiai hi ana saksak teitei leu chin mipi'n a hon chi a. Huai hi ka hon tel hi la. Pastor in a thu tampi hon gen a, pilna di, zuih di, eimah ading a thil phatuam, kou innkuan ading a thil phatuam, thu tampi hon mawpte hi, a thawn mai in a mangsak kei leng ung ka chi ahi. Huaiziakin a pastor pa tungah kipahthu ka gen thakthak ahi. Pak e. Tuin a den a la tel kha i sa ding a, huai zoh chiang leh, ha lam teng man nai kei leh i tel zom lai ding a, nih leh thum in a sak man leh leh sa tou lehang chi dan hi. khaktu ding Upa T. Chin Kawlthang ahi a, amah hun i pe dia. Mipite phatuam ngai tak a i tut dipdep ziakin a kipahhuai ka sa mahmah, na vek a tung a kipahthu kon gen ahi. Tun a hun khaktu ding hong ding dia, mipite leng ding di ua. Chihna. Hun khakna thumna i nei di. Hon it tantan ka Pa uh van thupi tak mai a om. Tu sun hun in ka it mahmah uh Pa N. Dongzachin hon nutsiatna nung ah a saptuam EBCC Bethany in program, amah sunna program a bawlte lamzang leh lohching taka a sunga kiguangte a kigen di bangbangte gen leh sak a om khit nungin, hiai tan a non pi a non makaih ziakin Toupa na min phatin na kiang kipakin kipahthu ka hon tun uhi. Hiai hun sunga buaina haksatna tuamtuam hon delh thuah thei, sih leh manna, ahihkeileh damlou hitan, innsung mi mahmah pan bang, ahihkeileh saptuam apan bang, ahihkeileh khotang apan bang om thei lakah Toupa, tuabang om hetlou a ka program zat di bangbang uh a tawp tanpha non zat khitsak tak manin na min phatin na kiang kipakin kipahthu ka hon tun uhi. Maban a program Hanmun ah sivuina pastor makaih in a om lai. Hiai hun a Toupa nangman a tawp tanpha non ompih a, non kithuahpih a, non tonpih a, non zohpih di hon ngenin, hiai tan non kithuahpih a, non ompih, non kithuahpihna tung kipahthu hon genin ka Toupa Jesu Khrist min kong thum hi. Amen. Leitung ka inn hilou, ka khualzinna phet hi. Ka gou manpha a om, van dum kikiaikhena. Angelte'n van kongkhak pan khut hong van uhi. Hiai leitung a zaw nuam ka sa thei nawnlou hi. Toupa na thei, nang bang lawm ka neilou. Van ka inn hi kei leh, Toupa bang ka lawh dia. Angelte'n van kongkhak pan khut hong van uhi. Hiai leitung a zaw nuam ka sa thei nawnlou hi. Kei hon na lamen uh, hiai ka theichian mahmah. Hondampan hon ngaidam, tun van zuan ka pai hi. Ka thei in hon tun ding hi, halou tawk leng zong, hiai leitung a zaw nuam ka sa thei nawnlou hi. Toupa na thei, nang bang lawm ka neilou. Van ka inn hi kei leh, Toupa bang ka lawh dia. Angelte'n van kongkhak pan khut hong van uhi. Hiai leitung a zaw nuam ka sa thei nawnlou hi. Van gam thupi taka hon it ka nu om hi. A khut ka let mateng, khol maimai ka tum lou. A kihong van kongkhak pan aman hon ngak hi. Hiai sa hi. Phatna la ngai a sak un, van pan lei hon thawn, hiai leitung ah zaw nuam ka sa thei nawn lou hi. Toupa na thei, nang bang lawm ka nei lou, van ka inn hi kei leh, Toupa bang ka lawh dia. Angelte'n van kongkhak pan khut hong van uhi, hiai leitung ah zaw nuam ka sa thei nawn lou hi. Toupa mahmah kikou aw toh, angel tungnung pen aw toh, Pathian pengkul toh van akipan a hongpai suk ding lah ahi ngal a. Huan Khrist a sisate thou masa phot ding ua, huai khit chiangin eite hingdam a na om laite huihkhua Toupa tuak dingin amau toh meipi lakah laktou in i om ding uhi. Huchiin tangtawnin Toupa toh i omkhawm den ta ding uhi. Huaiziakin hiai thute in kikhamuan tuah chiat un. Bukimna om di ahih ziakin, tuni a si chihte Khrist ah hing ahih ziakin, tuni'n hiai thute in kikhamuan tuah chiat un a chih bangin, tuni'n Pa Dongzachin nutsiat innsung mite tengteng, a kisukkhak mi tengteng, van khamuanna, Pathian khamuanna na tungah tung hen. Amen. Leivui a siam, leivui a kik nawn ding, kha bel a pipa kiangah a kik ding, chi a i muh bangin leh, Khrist a hongpai chianga thupitaka kaihthoh a omna ding munah Pa N. Dongzachin, Pa toh, Tapa toh, Kha Siangthou toh minin ka vui hi. Amah sunna in a dai didai hun sau lou i zang di. Van Pathian, Pathian hing leh siangthou, leitung mihingte manthat ding hon phal louin, na Tapa Jesu Khrist tungtawn a hinna na hon bawlsak ziakin na kiang kipahthu ka hon gen ahi. Nang a ihmute leh Toupa, nang na hongpai chianga ihmusate thou dinga, tuni'n Toupa, Pa Dongzachin, kum 81 leitung khualzinna ana neih khitna nungah, tuni'n a it mahmah inkuanpihte nusia in, a saptuamte, khopih sapihte nusia in, Toupa, tawldam dingin na hon laksakna, nangman a nutsiat mi tengteng Toupa, a mun awng tengteng ah Toupa nangman luah dim a, na van khamuanna toh veh in chiin ka hong thum ahi. Tuni Pa Pathian hon itna, a Tapa Jesu Khrist a hehpihna leh a Kha Siangthou ompihna tu leh tangtawnin nou tia hi gige ta hen. Ana e maw, ka it leh ngai, phamna in gim bang hon khen maw, ka gelgel chiang, gel siam kei ve, ka zal mang hi leh chi nang e. tuak ngei ding hi hang e. Melmuh kik dong mangpha aw. Melmuh kik dong mangpha aw. Lungkhamnate ka tuah chiangin, dah mahmah a ka om laiin, ka ngaihtuahin ka kipak hi, Toupa'n hon khawh tuah ziak. Toupa nang non khawh tuah, Toupa nang non khawh tuah, na kianga bang hiam ka lau di, Toupa nang non khawh tuah. Damsung om ding dan khualna in, ka lungsim hi buai mahmah zong, lunggimna bang ka tuah chiangin, Toupa'n hon khawh tuah zel. Toupa nang non khawh tuah, Toupa nang non khawh tuah, na kianga bang hiam ka lau di, Toupa nang non khawh tuah. Tagahna bang hong om leleng, buaina meipi in hon tuam zong, kipakin ka om zelzel di, Toupa'n hon khawh tuah ziak. Toupa nang non khawh tuah, Toupa nang non khawh tuah, na kianga bang hiam ka lau di, Toupa nang non khawh tuah. Damsung om